Halafu anafurahi mie kufika hapa. Hapa Turunga katika teritoria ya Nyiragongo, wakuja waletea habari ya kwamba tangu nilikuwa kuvenero wa North Kivu nilifanya kazi mingi juu ya province hii ya Goma na hii teritoria ya Nyiragongo. Sasa wakati ya uchaguzi nafika, ni kusema na shetu ya kubalomba basi kwa ile kazi yote tulisha kufanya, na shie basi mutupatie sauti batu yetu. Sisi electoral, jisi msiwe na oga. Mastaki oye!